I in Kangaru. The chairman of that board meeting was a man called J.J.M. Nyaga. And he was absent on that day for one reason or another. So the resolution was, the teacher in Kangaru cannot befriend a girl who is in form 4. Form 4? Yes. Form 6, form 6, form 6. Yes, because you're mature. Form 6. Therefore, we must interdict Mwalimu Kathungu. And they said because they knew connection ya Kathungu na Jeremiah, this must be kept until the substantive chair arrives. So Jeremiah arrives Muturi in his usual walking stick. Akireterwa minute, Kathungu nukuvutwa nundu wa wendo wa keritu ga cukuru wa magitwa. What do you want with this girl, mwalimu? Akimwira mwiritu uyu narikia cukuru na nikwathiite kurikia, uyu ni ngugura. And truly, did it not happen? It happened. Akigurwa. Now, these are the words of Jeremiah Nyaga. This is what he said. There is no way we can take any action on Mwalimu Kathungu because I, Jeremiah Nyaga, if I did not befriend my student, Eunice Wambere Nyaga, I would not have had a wife. Ngimuthomithia Kahuhia. And that's how your husband continued. In fact, now you have the gist of the story. Kamishina mundu uria waragia mathikoni ma murata wake kwa niaba ya jamii. Kangwire Cicely, ta wone giko mava. Nii mundu ugwitwa Lilian, nakwira njamba ino ya rika riakwa. We are here today because we are celebrating his life. Na nie turakoragwa tukiaria guku, twaugaga uria ukathie mbere ya uria wingi ni wagoca mwongia wake. Riu I can be the incoming husband to you, both by age and these are my grandchildren. Why not? Kana tiguo? Bas, hiyo ni desturi. Yes, I am actually making an application. It is an application in waiting to be considered. That is for consideration. Kandikie, kandikie, kandikie. Noguo. Iya. Nikuo mwatheka ni very serious. Me am a very serious man. Noguo. Noguo, noguo, noguo. Eni, thank you. Now, kandikie na the following. Niguo andu engi makande kwaria. I am reminded, Governor, nie wira wakwa ni kurithia. Ni na reducire gwi kurithia. Na ndinauga uria mbitagwa. No akwa andu makwona mundu wina kiguru. Mbitirwe Namani. Va maritwa for those who come from very far. Oh, and I'm sorry, I forgot about you people from Busia. From now on, I shall not speak in that funny language called Kiembu. My names are Norman Munene, Gathakari King'ang'i, Eunice Wambere, Jeremiah Joseph Mwaniki Nyaga. They are 10. I have the longest names in this county of Embu. I was telling them that by profession, I am a shepherd. Mimi ni mtu wa kulisha ng'ombe na mbuzi. And what I do, when I read the book of John 10, it reminds me what God told us in that book. Alituelezea ya kwamba yule mtu ambaye anaingia katika zizi la ng'ombe kwa kupita kando na sio kwa mlango, yeye ni mwizi ama classified as a robber. Ya pili, yule ambaye anaingilia kwa mlango, na Mungu ndiye mlango, is the door to heaven. Akiingia kwa sheepfold, yeye anakaribishwa na wanyama wenye kukaa katika hiyo zizi. And the good shepherd is known by the voice of the people that he leads. And once the animals hear your voice, They'll follow you wherever you're going. JP, me, I follow. Are able to injure that sheep, carry it back to the stable. The staff is what you see carried by my bishop in the Anglican. It is to carry those people who are stuck in the bushes as they were removing the sheep. It is to remove people like Muthoi, who don't believe in God, who don't go to church, to be brought nearer. In fact, the reason I'm sitting with him is I'm using my staff and rod to bring near, and I can report to you, he has accepted. Just now, nuguka guturia maru. May God bless you and condolences to you. Thank you. Tumshangilie mheshimiwa kwa makofi. Mheshimiwa, nitwakwona, wakwona, kugwanjia kumika nitwamiona. No niwarikiriria wega muno na kuvunjia. Si mumesikia hata amehubiri? Uyu teke mundu uria tukwiragwa ni urumanaga. No riu nwakwa tukwendaga gukuririkania mheshimiwa, wagia mutumia wa kairi gwa kanitha rwetu no tugukuvinga kiathi. Uguo ukitwi njira ya kuvingwa kiathi we. At this point, Your Excellency, time is running, is not on our side. We want to invite our brother and our son, Jim. Jim is a career civil servant. I can tell you for free, it will be a quite a different story come our brother Jim from what we have heard from our brother Norman. Ya Jim itakuwa pole pole na kidogo halafu iisha. And our brother Jim, I will give you the honor of inviting the deputy governor of Embu County, so that after he is through, he will invite the governor on our behalf. Thank you very much. Thank you, our master of ceremony. Our dear mom, Lilian Kathungu, our Attorney General, the Attorney General of the Republic of Kenya, Honorable Justin Muturi, the Governor of Embu County, Her Excellency, Mheshimiwa Cecily Mbarire, the Deputy Governor, Justus Kinyua Mugo, TSC Chair, all distinguished guests, ladies and gentlemen. Nerwo mbarie briefly on behalf of the extended family. And you can see the father who is supposed to celebrate this mass is already with us. And therefore, I will not take a lot of your time. One, I want to confirm all those virtues and adjectives that have been used to describe Mwalimu. I confirm them as his maternal uncle. Clap to yourselves. Number two, I want to speak on behalf of the extended family. I know we have in-laws here from both Mwalimu side and Lilian side. Athoni ni marugame monwe wa varia mari. In-laws, sisters wa Mwalimu, uncles, nieces and cousins. All of us have been asked to speak on your behalf. Nie no mbugire, as a family, we have lost a patriarch. We have lost a patriarch who was the glue that was holding us together. No tugire Ngai atuve vinya, nigetha tuthie na mbere na uturo, because life must continue. We have lost a counselor. Tondu ngiokire kwa Mwalimu, you get all the counseling that you required, either at a personal level, in your place of work. So we have lost a gem. Tondu mathaa ni mathiru, no mbocire na verse ino, number one, njokerie Akristiano othe aria marauka guku gutumiriria as a family. Njokerie ngatho DC wa Runyenje na timu yake nondu wa security. And finally, the governor. We have been here with your team all this time. And I want to thank you very, very sincerely for your personal commitment to help us give our patriarch a grand send-off. We want to thank you most sincerely for that effort. I want to sit down, before I sit down, invite the Deputy Governor to come and give his remarks and continue with the rest of the program. Welcome, the Deputy Governor. Thank you, thank you very much, my brother. Familia ya Marehemu Gathungu, Lydia and your family, yonthe aria mai ava, our AG of this great, great nation of Kenya, my boss, Honorable Cecily Mbarire, I can see the chairman, IGT, Mr. Vau, nake chairman wa TSC, the immediate former of water, CS Kariuki, na atongoria aria mai ava, the political class, wana nginyagia Namani King'ang'i, na andu othe maukite ava, atongoria a kigongona, tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Okay, ni wega muno. Kwa majina, ni vile umesikia, mimi ndio naibu gavana wa hii kaunti yetu ya Embu, na kwa majina ni Kinyua Mugo. Nimebatizwa, mimi naitwa Justus. Kwa hivyo mimi ni Mkristo katika mrengo wa ACK. Wacha niseme mimi nimesimama hapa leo, nitaongea machache sana. Ti mbaria tondu King'ang'i aria arikitie, aria maundu monthe. No kireke mboce kamweke gaka mbuge, nie ndugamite ava, ndirugamite ava na capacity yakwa ta deputy governor, no ndugamite ava ni ta mundu wa family, wa vakuvi muno na family. Tondu vai kindu 20 years, miaka 20 ikirukite, nio namenyire Mr. Kathungu, it's not 30 years, sorry, it's 30 years. Nio namenyire Kathungu, aita my bigger brother in this aspect. Mr. Kathungu avikitie mutumia uyu uretwa Lilian. Avikitie Lilian uyu ava. Nake my sister, uria mukuru witagwa Mrs. Njerwa, nake ai ava. Nake acoka avikua ni brother ya Lilian. Tukinanyitana atia? Tukinatuika kindu kimwe, tukinatonya nondu wa aspect iyo. Vau vengi kaundu kengi, andu a Runyenje, ngumwira mwi ava kuma gicina kuria kwingi, kaundu kengi andu matanamenya. By extension, Kathungu aukite gwetu mucii, aukaga na njira ya andu ao aria mathire Runyenje kuma muvirigari wa Gicuku. Kuo Kathungu ni wa Gicuku getu, aukaga agitiaga kwi mami, akimwiraga ni wa Gicuku kienyu. Koguo twi atonyanu na njira ngurani ngurani. Uguo tiguo ngwendaga kuuga. Nimendaga kuuga Kathungu, in the 30 years, kuma vingo namumenyire, kireke mbuge twendanire ai mukuru kungira, and he has inspired me in so many ways. Tondu ni ndirikanaga vingo ai mukuru kungira, na ugaga no amende gutuika ta Kathungu. He had a lot of influence all over the place, na maundu maria ekire direct, ile maneno ashafanya ikaguza maisha yangu na familia yangu. Kuna mtoto wako hapa anaitwa Cecily Kariuki, alikuwa waziri wa maji. Kuna wakati alienda akafika form 4, akaanguka mtihani. Form 6. Agwa kigeranio form 6, Kathungu aukire amwira, "Ndungiurire iguru no nginya ucokere," amwoca amucokie kirathi. Niguo kana tiguo, niguo kuri? Ii, amucokie kirathi. Amucokie kirathi, tindi kiritu getu karia kanini. Akiruka kirathi university. Akiruka university, if I'm not very wrong, nikio waukire acoka amaria na Ita, Cyrus Ita, uria kio vikanitie gwetu nake, kwa mbari ya Jona wa Kanyue. Oca athie aria na Ita, Cyrus Ita, oca athirwa nyamu itagwa Export Processing Zone, ai kana ga kuma university. And I think that's where our journey began, up to her being at the position of a CS. Koguo ai destiny shaper ya andu engi muno, nake nukwaria na iguru uguo makiria, mutumia uria mbikitie mundu muka wakwa, etagwa Ngina wa Karimi. Arikia MTC, Kathungu amwocire, amuvaira wa mbere. Wana gukorwo ari nasi wa cukuru, atungata ciana miaka mingi vau, nginyagia riria akinyire kavinda ga kuthii kuruta biashara. Ti kwaritaire, kwathire biashara ri. My brother, uria nyumite Vuvo nginyite Ciande, witagwa Anderson Mugo. Arikia polytechnic, agika structural engineering, na akiokira amwira atiriri, tia kuthii thiini wa civil service, uka ngonie wira. Amwoca, amutwara mbangi. Ararikirie wira contract yake ai bank manager. What am I saying? This is a man who has really impacted on our life, our siblings, na ni mundu very special in my life. Nimbendaga kuuga Kathungu kindu kiu about mieri iria ikirukite. Tondu turai urata muno, rimwe niraukaga va, rimwe ngauka Mountain Breeze, tugekara vandu gakona ri, twi airi. Mutikaurie turekaga atia, vandu gakona ri. Vau Mountain Breeze. Riu turai na kiriko nake, nici kava mbari kingi, ni tondu ndici nuriku karia. Akimbira, "My brother, ava, kwi nyomba urongerere ava, room urongerere ava, nyomba rurekire extension. Na nyomba icio ithakarite, muthenya umwe kwa ngauka tucere kuo." Ngimwira, "Thiĩ ugauka, na ndukere mundu." Na ni atia? Yani, it was just kind of a, you know, a right moment, eh? Riu Kathungu Kirikiri was a very special person, full of love, full of humor, mundu mwendi andu, na still, because the way God has created us, there are two sides in life. Time to be born, time to die. Kavinda ga gukena, kavinda ga kurira, kavinda ga kuvanda, kavinda ga guketha. That's the reality of life. Na tutikethenie. He is just one step ahead of us, and we very soon we shall be joining him. That's the reality. Not very, very soon, but soon. Koguo kireke mbuge, my brother has gone ahead. To my sister, Lilian, and your family, those people who are so close to you. These daughters, you have seen them grow. Nwisi kuria twaturaga Kangaru, ino ciana ciothe munete itwonete igikura. Mwina Emily, nirakuona vau na acio engi. Nimendaga kuga kumutigira kindu kimwe. Ukathoma mbuku ya Isaia. Na tiko ndiravunjia watabi. Ukathoma mbuku ya Isaia 41, muvari wa 10. Maandiko inasema, "Usikuwe na uoga kwa sababu mimi ni Mungu wako." Vau Ngurumo, maandiko makauga, "Usikuwe na shaka kwa sababu nitasimama nawe wakati wote. Nitakushika mkono wakati wa shida, wakati wa furaha." Mo ni maandiko marauga uguo. Koguo ngiariria family, Ngai ni waritie, mutikagee na wasiwasi. My brother has just left honorably, and my conviction and my consolation is that he has done what he's supposed to do. He has done what he was created to do. He came to the world, he served the nation. No aukire atuserve uria angiavotire, na avutia andu engi muno. Kathungu, at the same time, andu makiaria va, he was so close to the church. He was doing the work of God. That was the second purpose of creation. Number three, no atutigira family. So Kathungu amemaliza kazi yake. Sisi ndio hatujamaliza. Kana tiguo? Riu mundu arikia thavari, kovaga mirigo agacoka ageka atia? Agacoka akaumiria. Ngithii kurikia, andu a Runyenje, tondu nwa ni gucoka va ringi, aria mokite kuma Runyenje, tiga ni mucokerie ngatho, tondu ni mwarugamire na atue mwaka mukiruku. Ithuĩ ko twekaga siasa ri, mukirugama na atue, mugituva kura, mwikorwo mwage na imani na ngavana ire. Twi na ngavana, ni turang'ang'ana, tondu ni twacenjia miturire yenyu. Na ithuĩ turaugire tondu kundu kwingi kwina ithigi, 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 na ngavana acoka athii mbere, atunyitithania ati umuthi uyu, Embu County, ambunge onthe, senator, women rep, MP, MC, maragia na language imwe. Tondu secret ya gutongoria andu, mutingitongoria andu mukinyire thara. Andu ikiro, kinyira andu i, atutongoria wega, and we are working as a unit, na ni mbitikitie tukuvota ku achieve kirikaniro kiria twekire atia, kiria twagirire niguo tuone twateithia andu etu. Riu na Mary Umini no mbugire ni wega muno, muthii na mbere na gutunyitirira, na ni mbice Ngai nugututethia, vai miaka 5 kwingi, ni invite governor wakwa, niguo nake oke, athii na mbere na party ingi. Thank you very much, my boss. Thank you. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Karemba, welcome. Thank you. Family ya my brother, Mwalimu Kathungu, Lilian na ciana ciaku na tucucu, all family members, our Attorney General, Honorable J.B. Muturi, the Deputy Governor, Mheshimiwa Muchangi Karemba, the Area Member of Parliament, Honorable Norman Nyaga, leadership wa hapa Embu County, viongozi, marafiki wa mwalimu, na andu a Runyenje na Embu, ningumukethia mwiaro. Ngethia icia irari. Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Na arata, kwira murata wetu kwa heri. Na riu tondu ninona area member of parliament ni wakinya, tondu ningita Attorney General Mheshimiwa Karemba, ni wisi riu we tuvota kwaria na guku ni gwaku. And thank you so much for coming. Tafadhali karibu usalimie watu wako. Karibu sana. Muvurire ikaruve. And thank you very much, Mheshimiwa, for the support you have given to us. Excellency the Governor wa kaunti yetu ya Embu pamoja na naibu wako. Naona tuko na pia mwenyekiti wa TSC na tuko na viongozi wengi sana hapa na huko kwingine na Wakristu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa barabara, tukiwa shule, tukiwa nyumbani, na gari moja ilikuwa inapita inasema, "Mundu ti wingi, mundu ni Cosmas Kathungu." Gari ingine nayo inapita, ingine inasema, "Mundu ti wingi, mundu ni Njeru Kathangu." Sasa mimi nilikuwa na matatizo kwa sababu sikuwa natofautisha Kathungu na Kathangu. Sasa Kathangu alikuwa anasema ni wa mivango mwathani. Nake Cosmas augaga KANU moto. Na ninakumbuka vizuri sana, nilikuwa kijana mdogo. Sasa Kathungu mwenyewe nilikuja sasa kumjua in person wakati niliingia katika siasa ya constituency hii ya Runyenjes. Na kama ulikuwa mtu serious ambaye anaitisha kiti, haungekosa kujua Kathungu. Kwa sababu mimi niliwania kiti ambayo ilikuwa na Her Excellency Cecily Mbarire. Wakati huo alikuwa mbunge. Sasa mimi nikatoka huko Nairobi, nikiwa kijana, nikasema nataka kiti ya mbunge. Na sasa aliyekuwa mbunge ni huyu na ni rafiki mkubwa wa Kathungu. Hamungekuwa marafiki na Kathungu wa siasa kama unaitisha kiti ambayo iko na kana thana. Ni mungiatuikire arata a siasa. Riu hatukuweza kuwa marafiki wa karibu wa siasa, lakini alikuwa muungwana sana, kwa sababu hata kama nilikuwa napinga rafiki yake, bado tulikuwa tunazungumza, na alikuwa ananieleza vile wataninyorosha. Hakuwa anapoteza muda, alikuwa ananikumbusha kwamba siku ikifika wataninyorosha vizuri sana. Sasa Mheshimiwa Mbarire akaamua kwamba hataomba kiti ya mbunge, na mimi nikakutana sasa na wengine kwa kinyang'anyiro. Sasa hapo ndipo Mwalimu Cosmas aliniambia, "Sasa kijana, njoo." Akaniambia, "Sasa mimi nikiangalia hawa wote ambao wamesimama, wewe ndio umehitimu sana. Na sasa mimi na wewe tutakuwa marafiki wa siasa." Wakati huo wote, there is a young man here who is named after him. Actually, he's called Cosmas Munene, just like him. So, kila wakati tukikutana ilikuwa, kulikuwa sijui niseme nini, kwa sababu huyu kijana Cosmas alikuwa ananiunga mkono mimi, na it's named after him. Sasa wakati ilikuwa sasa tutakuwa marafiki wa siasa, ilikuwa furaha sisi kwetu sisi watatu, kwa sababu sasa hakuna kupigana. Na baadaye sasa tukawa marafiki, hata akakuja kwangu nyumbani sasa na watoto wake wawili, actually watatu. Wakaja pale na tukakula pamoja, tukakunywa pamoja, na Tukaongea sana na tukaendelea kuwa marafiki. Kwa hivyo mimi nataka niseme hii constituency tumepoteza mtu wa maana sana na mtu ambaye alikuwa rafiki wa watu wengi. Sasa sitaki nizidi hapo. Nataka nirudishe hii microphone kwa gavana wetu, lakini nikushukuru we, kabla nipatiane mic, nikushukuru wewe Attorney General, kwa sababu wewe ni kijana ya nyumbani, na ukiwa kijana ya nyumbani, wewe ndio uko na kukomaa kwingi katika serikali, na tumeona vile ambavyo unatushika mkono na unatusaidia na unatuelekeza ili tuweze kupata maendeleo katika kaunti ya Embu. Na sisi wote tuko nyuma ya Her Excellency Governor, tukiwa wabunge wote, women rep na senator, kwa sababu nia yetu ni tupate maendeleo mingi kabisa, kwa sababu hii serikali tulitafuta pamoja na nyinyi, na tungependa sasa wakati huu na nyinyi mpate maendeleo mingi sana kuliko yale yote ambayo mmepata katika serikali zote ambazo zimekuwa hapo mbele. Kwa hivyo mimi nasema asante. Najua juzi, unajua jana nilisikia kwa redio, kuna bishop alisema Karemba asiitishe kiti ya gavana kwa sababu Mbarire anafaa aende miaka 10. Hivyo ndivyo nilisikia kwa redio. Sasa, na mimi sikuwa nimesema nataka kiti ya gavana. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Mbarire, najua Kathungu hangependa sana tupigane kwa siasa. Hangependa. Nataka nikuambie, pale kwa Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Abraham. Huyo Abraham alikuwa na kijana anaitwa Isaac. Isaka, riria erirwo ni akurutwo igongona, erirwo ni ithe ni athii mambate kirima iguru. Riu mai njirari, auragia ithe, riu tondu ni nirona tuthiite kirimari kuruta igongona na twina ngu, na we uthiite kuruta igongona, riu i, ni ndui gikuthinjwa? Riu makinya kuria vakuvi na vau igongona riarutagirwa, akira Isaka, "We ndukamake. Twakinya kuu kirimari iguru, Ngai ni agutuonia kuria tukuruta mburi, na uria tugeka tweka atia twakinya kuo." Riu kithurano gikurasa na wira uria wivo ni wa kurutira andu wira. Na twakinya kirimari iguru, Ngai ni mwivokeku. Ni sawa sawa? Ii, Ngai ni mwivokeku, ni akamenya uria. Ninamwona, mwi wana kuu vuva, tupigie mwalimu salute, tafadhali, pamoja. Salute. Tiga ati nike tutingi vandu ava. Mbitikiria, Kinyua Mugoti, njina gitio kinene muno, mbuge wa mundu wa mami mugwakanywe varia ari. Please, urungame, urungame on behalf of our sister. Ninakuona Lois, ninakuona Mister Njero, ninakuona twi guku twi maguru make. My sister governor, ni ndingiatuikire kiria nduikite muturire wakwa. Koguo kiria ni nakio ni kumucokeria ngatho muno, because I learned a few lessons from him. Wa mwico biu twaria 2 months ago, ni wambirire ni mwandiku a chapter mbuku nirandika ya Kanini wa Mugwakanywe. Na akimbira mbuku iyo, waziri, uririkane ti yaku, ni yetu. Koguo tiga guconfirm ati mbuku iyo ni ikuma na ni igukorwo ikiaria tumaundu tuu tumwe twa mwarimu turia atutethetie. No ati vau twathie siasa last year, ni wamvurire thimu, akimbira, "Ni ngukuririkania maundu nakuthomithirie when I was your principal." Wa mbere, kiguoya, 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 ndisi ka wi kiguoya. Koguo thie na mbere, uguo urona Mwathani arakuonithia Nyandarua. No ati nakinya vandu ndisi ka ko navingicirwe ngiriganirwa ni uria ambirire. Nerirwa ma, nginacoka vuva. Riu tiga nwambugire pole mwarimu tondu vau ninagwire. Ni kwirwa ma ngacoka ikinyo ria vuva. Mwarimu no anthomithirie na akimbira, kugwa, woguo Mheshimiwa Norman auga, ni haraka ukire speed wi varavare na uthie na mbere. Na niki akorwo kwi mundu wathomire form 7? Andu athomire form 6? Iji? Ni ni graduate ya form 7. Mwe mwathomaga form 6. Ni ni form 7. Na nundu wa mutumia o my sister, na muthuri uyu mamite ava, na my sister, Mister Njeru na Lois. Tondu nerirwe we grade iria wagia form 6 rita ria mbere ni ikuvira diploma ya warimu. No ati mwarimu ae Mumbiru cukuru itagwa Nyangwa, na auma form 6 iyo ya mbere, iyo harisi. Na akimbira, na athiire kuu within term igiri, Nyangwa ng'ima ikigoma. Akimbira, nirona we tutuika mwarimu. Koguo akorwo diploma ino ni kuvira warimu ri, tigana nayo. Uka form 7. Umie nditi. Uthie wikite atia? Wikitie goal. Na niguo nekire. Koguo nacoka form 7, mwarimu became my counselor, na akimbira for sure, the third lesson, ati you dream it, you will get it. Na kirathi gietu kundu atwiraga, what you can do, you can do. What you cannot do, you can do. Niguo? Koguo nungiava kuga ni what I have been, I'm more very thankful for the time that you have been given with my brother here. He has not changed my life and that of my family. Woguo my brother auga, but he has changed a generation, one or two, because of his good deeds and what it is he did. Gavana, kangire vau nguge atiriri, ria mwiso, ku congratulate muno with my brother here. You are actually a role model. You are a role model in terms of wira uria uraturutira guku Embu, kana uria urarutira ekari a Embu, na vata kugweta uguo mbirwe ni mbukite. Ti mbuka, ngauka ni gugukampeinira. Riu ringi ngauka gwika atia? Gugukampeinira. Niguo era atuike 10, Mheshimiwa Karemba, varia twakinya Karimari, nirona ta kwa 10 i given ya my sister uyu ava. Koguo ni campaign team icio raunda, mimi uniweka wapi? Ndani yake. Kateguo? Kateguo mwauga Embu? Kateguo mwauga? Na mimi muanga si mwanasiasa siku hizi, Attorney General, tafadhali sana. Kazi yangu sasa ni kulisha na kulea leaders. Kwa hivyo siko hapa hivi, lakini siasa ikiingia tutaipiga mpaka tuhakikishe uko hapa. Thank you for giving me this opportunity. God bless you as you continue in uniting this county. God bless you as you continue bringing maendeleo in this place. Na tuko nyuma yako. God bless you, Monas. Nawe my brother, tondu nwathie ingi na nwatutiga guku i, nduthie kithanja kivoro. Tutikonana mwena ucio wingi. God bless you. Thank you, muvurirei karubi. Thank you, my sister. I want to recognize the presence ya clerk wa County Assembly ya Embu, Jim Kauma, tafadhali ika uguo. Nondu wa mathaa, thank you very much for koretwe natue, and we are kura, twenuka tuo, tuoiri. So 2007, auka ambira riu nie ni mutiganu na siasa, ndingeria ringi, and this time round I'm going to support you. Narugamirira kamiti yakwa ya siasa. Even kuma nacinda, tondu ningurika muthenya wa ngioca certificate Kangaru. Ni twai na ngucanio ya nene muno ngikanyita certificate yakwa ya vakuvi kuthie na Azimio. Shetani ashindwe. Riu i, mwarimu Kathungu auka ambira na auka gukwira atiri, ava nikwa tugukuirira va umunthi. Na riria aiguire ni mbere, na certificate ni yukite, ndisi averwe ndui ni muthuri wakwa wi ava na ndakara ava mbere nani, etagwa Dennis Apa. Ai ava, please, my dear, stand up, usalimie watu wa Embu. Ucio ni Kimuteso. Muvurirei karubi. Riu na ndendete siasa, na ndendete wana gwikara ava ni mbara, na mwira ikara varia uregua wi comfortable, ekara riu na family varia. Na mai ava nginya na my father in law. My father in law is here. Mzee Apa, tafadhali simama usalimie watu wako wa Embu. Na my uncle pia, Uncle John, simama usalimie watu wa Embu. Hao ndio watu wa kutoka Teso and my uncles, my cousins, wamekuja wote. Riu vai ni mwona tikwa nathikitue ni nyamu. Tondu ciaragirirue guku ngiciragia Teso ni nyamu. So, ndiathie Teso. Ngai ni mwega, ni twacindire na ni ramurutira wira. Niguo kana tiguo? Riu no nginya ni murutire wira tondu mwi nimwe mwambere wira. Na my father in law no ni supportaga muno kuma baraza, akambira, "Msichana wangu, endelea kufanyia watu wako kazi," kwa sababu leo tumeshukuru. So ni mbugaga support iria mwalimu wa namba ni support ndangiuga ni iriku. Wana uguo mwerwa ni Mheshimiwa no Manyaga, and I want to appreciate that you've truly given a real, true story of the life and times of Mwalimu Kathungu. Na nginya uguo waria andu matheka korwo arayatha, ni imaginaga ngirathekete metho kama ngikuma akiuga, "We, we, we," uria arethekaga no ngiakena. So thank you for that glowing tribute to our brother and our friend. It's so sad, mwalimu waku akingafla. Na akua vindi arandethetie ku develop bill ya kurua na njovi na drugs. Na aruta wira muno na team yakwa ya health, and the bill was kuvira mbunge. And in honor of him, ningu make sure bill iyo ni yathie. In fact, the last day, mbere ya kua Friday, mbere ya kua Tuesday, my other na my brother, and one of the things my brother atumirwe ni Kathungu auke ambire, ni ati ni kwanekire atia ndeto cia bill iyo ni mbagirwo ni misukume nigetha tutethie youth yetu. So in honor of my brother, I'll make sure ni twasukuma bill iyo nigetha tu protect ciana cietu kuma kwi njovi na drug abuse, bangi na indo iria cingi ingi mathukia, na tuvote gwika campaign. Na mbirite ni ana ndirenda mucara, nirenda umbige varia mbere mbaririe ciana cietu itikaurire nthi mana. So I want to say I've lost a brother, I've lost a dear, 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 dear friend, a true friend, tondu ana ngireguire ni muvitu county ri, aramvuragira na akambariria muno. Na kana agauka obisi akambira kurerwo una, una, varia thibitari, ndawa iria ciathirire, anga ivana, anga kwi ndagitari, anga wakinyire amucerere, kwi mundu wakuirire vau. He was very keen ku make sure ndira let down andu a Embu County. And most importantly, he was a staunch, staunch supporter wa President William Ruto. Na atethia ciana nyingi ciakura, tondu nginya Attorney General ni mwana wa mwalimu Kathungu, muvurire iruvi. So ni no mbugire andu akwa, twitikire kwenda kwa Ngai. Kirauko kia umuthi nirai na mucemanio na ma bishops, na turai na Bishop Kariuki. Ambira on Monday nigetha Kathungu akue Tuesday, mwalimu Kathungu avurire bishop, amwira, "Bishop, nirenda guka gukuona muno, muno, muno." Na bishop amwira, "Riu ii, thii ugaoka ruciu thaa 2:30." Bishop eterera mwalimu Kathungu Tuesday, ciakinya thaa 6:30 akivura thimu nirio arerwo uria kwathii. Koguo nake no anduma na condolences kwi family yonthe nundu wa gutigwa ni mwalimu na murata wake. Ngirikiriria, kambarie maundu manini tondu na timbaria more than 3 minutes, tondu ni mbicite it's time ya kanitha gu take over. But nienda kwaria uvoro wa maundu maria mai mbere yetu na maria tureka. Number one, ni mwire andu a Embu twi arathime gukorwa twina president utwocete na njira ya iguru muno, na president uratu support na njira ya iguru muno, na no tutethetie. Mwaka ucio urathirire, twagia na stadium kuria Embu, etikira tugie na Madaraka. For the first time history ya Embu, twakorwa nituo twa host Madaraka Kenya ng'ima. Atutumira kiwanja, ni kiega kiwanja kiu acia kinyu Embu. Anga ti murutu wira mwega. Acoka tuthiite gutuma thoko ya milioni 700 Embu tauni, ga tura prepareaga kuria tukumathira nigetha thoko yuke yambirie gutumwa. On top of that, ni tuthiite tugekara nthi nake, ta atongoria, nie ni mwikaru nthi nake maita mengi muno, na ekara nthi na atongoria a Embu. Na twauga ni tunyitanira as a team ya atongoria a Embu, tondu Embu County ni nini muno, tungirega kwirutaniria na kwoneka twi kindu kimwe, tutigatetheka ni national government. Na twathiururuka maobici ri, tugicaria utethio twi kindu kimwe. Twathii twona minister wa maĩ, na akietikira gututhondekera maĩ metu. Twina challenge nene muno, especially Runyenje. Uthii no guku turi, guti maĩ ma kunyua, na riu ni tukwambiriria wira ucio. Twina mbeca, budget yetu ya county na national government ni itupromisite gutwongerera mbeca nigetha tuvote kuruta wira ucio wa gucokia Kieni Water, na turenda ikure in a way ni guserve not just Kieni alone, but Kieni na Kagari South and part of Runyenje Central, nigetha at least tuthirie thina ya maĩ those areas. Number two, President ni utusupportete muno mwene wigie thoko, ni nagweta ya Embu. Thoko iria twambiriritie tene ni mujumbe cietagwa Economic Stimulus Package, ESP market. Cionthe President William Ruto ni urocire na ni uratuthondekera cionthe, na twi anyitaniru nake as county government. Twathiururuka na team yakwa na team ya national government, tweka design ya thoko ya Karurumo, ni ukite kuthirua, ithondekwe wega, ona kwigue vana na kwi kundu tukwomomora tondu ndiai ndume wega. Ni tukuthondeka thoko ya Ugweri, ni ukite kuthirua. Ni tukite kuthondeka thoko ino ya Ina, tondu nayo ni thoko irakura haraka muno, na ni murona andu marenderia njirari, so ni ukite kuthondekwa. Ni tukuthondeka thoko ya Mbuvori kuria Manyata, ya Kithimu twiyambiririu tayari, thoko ya Ciara, na thoko ya kuria Makutano Mbeere South, ugitonyera kuma mwena wa Nairobi. So icio cionthe turapartner na national government, kwi mbeca tukuruta as county government, na gwi iria ikuretwa ni national government nigetha thoko cietu ivue. Na thoko ya Runyenje wanayo president nuretikire gututumira thoko iyo, na twina mbeca. Koguo twina wira mwingi mbere yetu uria turenda kuruta. Twina dam, tiga, twina County Aggregation and Industrial Park. Ni turathii gutuma industrial park nene muno kuria Macang'a, na industrial park iyo ikaroria uvoro wa value addition ya magembe, avocado, macadamia na iria, no, iria no, majani, kaua, uki na ndengu. Na vamwe na uguo ni tukwambiria gukuria pamba Imbere, koguo nayo ni gukorwo i value chains iria tugukorwo tukiroria. Na kuu tukandika ciana cietu na tukandika ciana kuma all the four sub-counties of Embu, nigetha wa mwana atethekere vo. Na turauria arimi mwambirie kwivariria. Angandamia ni ikugia mbeca piu, wana kaua reforms iria irekwa ni Mheshimiwa Rigathi atongoreretie reforms icio, ni igutuma twambiria kunyita mbeca mbega kwi iria turanyitaga. Koguo mundu amenyerere kaua gake, nigetha tugie mbeca nyingi kwi iria turanyitaga mbere. Na ni mwaiguire naria Meru na cartels iria cionthe iranyitiririte coffee sector ni iraikirue nja, na mundu arerirwe ndungikorwo wi miller, wi marketer, na nwa uragura kaua na wi company imwe. Kuratuikire that will not go on. Na koguo miru yetu ya Kabuti turenda kumiriukia. Kwona uria tukuriukia miller iyo, kaua gitu konthe ka Embu tukamiragire vau, tukaruta vau, tukavira direct market, tutakuvitukirira broker nayo umwe kana middleman nayo umwe, tuvote kwona mbeca mbega. Ngirikiriria, ni mwaiguire president just 2 weeks ago akivingura factory ya KCC Kiganjo, nuraugire ni aukite kuvingura factory yetu Runyenje ya iria. Na koguo KCC cooling plant ni iguka gwikirwa machine twambirie riu kuproduce iria as Runyenjes, and not just Runyenjes, Embu County yonthe tukaretaga iria rietu ava KCC Runyenje. Na Minister Chelugui nugukorwo agiuka, tunyitanire. Mheshimiwa Karemba, thank you very much, tondu ni mwavotire kuvitukithia budget iyo kuria assembly na wamisukuma piu, nigetha tuke tuvingure factory iyo, iria rietu kauragire nthi mana. Ni murenderia factory ivingurwe? Na nie ta county government tuvangite iria ria ECDE turenda tugurage factory iria yetu, tukavirira ciana cietu cia ECDE makanyua wa muthenya wa muthenya, tugacokia mbeca mucii. Sawa sawa? Va mwico kandikanie na ndeto ya fertilizer. Ni mbici mwetererete fertilizer muno. Tucokerie President William Ruto ngatho tondu ararutire fertilizer kuma 7,000 yathie 3500, na ino yukite ni ya 2,500. Na uria turetikanirie nake ta magovernors, especially a Mount Kenya, ni ati fertilizer yana kinya Muthatari na ikinye Ciara kwa National Cereals Board. Wira wetu ta governors ni ku make sure ni tweka last mile delivery ya fertilizer iyo. Koguo tue ni tuka turete fertilizer iyo mafactory-iri, cooperative society-iri cia. Ringi uthiite Muthatari kugira ngunia imwe kana igiri cia fertilizer, hiyo tumekataa, tumekataa. Koguo aria matae register, registration ya mwico ni mbuku, please i register. Na mundu ndaka nginya wi register uvote kuona fertilizer ya gugutethia. Na tutirenda mundu oca fertilizer itae yake athie kwendagia. Turenda fertilizer igatethia murimi, nigetha aya engi makithie maandamano na thaburia kiongo, twi tuthie maandamano migundari yetu. Kana ti andu akwa? Tucarie gia kuria, tucarie gia kuria, tikangwithie andu akwa. Kenya, chairman wa kiama kia UDA Kenya yo. Riu mungirega kunyitirira kiama kiria nyitiririte, mugakorwo mukwingwithia. Mwi kwa UDA bado? Kana mwi athamu mwathie Azimio? Tamoniai andu a UDA ava, andu a UDA ava. Asanti sana, Mungu awabariki. Nimeshukuru sana kuwa na nyinyi. My brother, fare thee well till we meet again. May God bless you. We will definitely miss you, and you have left me proud. Do the right thing, stay united, work hard, make him proud from wherever he will be. Finally, it is now my honor and pleasure to invite mwana wetu wa guku Embu County, Attorney General wa Kenya, Mheshimiwa JB Muturi. Karibu sana, Bwana AG. Karibu. Thank you very much, Governor Cecily Mbarire. The family of my very good friend, Mwalimu Kathungu, led by his wife Lillian, the entire children and grandchildren, ukite kuomboleza. God is good. And all the time. But if I could start actually somewhere huku nyuma tu kidogo. Maybe one thing we could really appreciate ni the foresight ya Mwalimu Kathungu in identifying Cecily Mbarire. Both in 2017, ona twagwa twa Kathungu. Twisupportaga uriku? Governor Cess. You can imagine the happiness both Mwalimu and I had when Cess finally won in 2022. Mwalimu and I have some little history. One of the people that may remember that history is this gentleman there, David Muthui Kariuki, former government spokesman. I'm told that even your wife Lucy is around. Yes, she is. Dr. Lucy Muhoni Kariuki. Eh? Lucy, when we were young, we used to call her Lucy Muhoni. Gitiguo? When we were in high school. And mundu ambiririe maundu mengi tene we. But we had a very good leader. Something very interesting. I don't know, this is to sound very historical, though I can see very many young people here, including former CS Cecily. I actually first met Mwalimu Kathungu about 51 years ago. He was teaching at Gicicie Primary. Na mwalimu had a penchant for something called drama. Agituretera ciana cia Gicece Primary School Kangaru, tamu ya kathatu guka ku act. Nake agituretera ndio tamu ya kathatu, ni vindi riu twi form 1, turethomithia uria mwaka ukite uria tukudiona mono. So, twambirie kudiona, andu aria twambirie kudiona wa mbere, twaretwe ni mwarimu. Na andu aria twonirue, iria iboko twavurirwe. To date, it's very interesting, says that the last time we met, we had a nice evening together, gwakwa mucii. Mwarimu, na ninguthikiriria ni njira mbukite, athuri a Njung'wa makiaria, they gave very good testimony. Ninguthikiriria cionthe, guti kindu ndaiguite. Wanawe, kila mureti. And also, as you know, says, I was burying him on Monday this week. Former councillor Kithinji. He was, you know, you could never annoy him. You know, as Kinyua deputy governor said, you could never annoy Norman. What you are saying is true. Testimony iria ya na nethikiririe miingi muno. Koguo tikwa navithirie muno. Soon thereafter, ngimwira giki uthi bari gatutwara. Wabo uguo tukigura kiama kietagwa National Alliance Party of Kenya, ngithie ngicenjia ritwa, ngiuga National Alliance Party of Kenya, iria yari ya Nginyo, tukiona ni ikuraca muno. Ngimwira, why don't you just call it the National Alliance? The National Alliance, TNA. Mundu wa mbere kumburira thimu, among the first people kumburira thimu ari mwarimu Kathungu. Ina JB, you people are working miracles. Now you have done the best thing. The best thing. Tukinathama. I want to say, Mwalimu Kathungu is a man of many, many firsts. At some point, I don't know whether Lilian would recall that, twi cukuru in 1977, but I know David remembers, Mwalimu and with his love of drama, he came up with something, a variant of Joe de Graft's poem called Muntu. But nani tho nani ati kuna ai muvuthu, ngimwira mwalimu nani riu nani, I will challenge you. Ngithondeka kabuku ka Ngugi wa Thiong'o getagwa This Time Tomorrow, I converted it into a Kiswahili play. Tukiambia gucindana. But you know, friendship ni kindu kiega muno. Tondu twagendaga nginya at the provincial level, gwocagwa play ino. Play ya mwalimu wakwa igituika number 1. Play yakwa igituika number 3. No njamba ino, ino kuona, ni ae chairman wa drama club. Muthui uyu. Akithii, magicora uguo, ndui. I found myself acting at the National Theatre in the Children of Kebu play. Mwalimu wa Kebu ya, iria netagwa Muturi Bidan. Ndiria netagwa JB Lilian. Ndiria netagwa Muturi Bidan. Ni, uguo ningora bena ciana nyinyi muno. Akaremba ni andu a iguru. Ukiuga uguo twamenyanire na mwalimu 51 years ago ri, na ndwi mukinyu 50 ri. Ukiuga riu miaka ni ingiva muno. Kana ni athi andu a Embu? Eh? Turatiganitie ati riu ndukavituka ava utatonyete, utarugamite London. Mena is my very good friend, who was also his friend, who ni athikaga Jumatatu. But yote tunashukuru Mungu, kwa sababu it's the Lord who gives, and it's the Lord that takes. I'm happy to see so many people coming to witness this magnificent send-off of our very, very great son of Embu. I can see my very good friend, uyu chairman, mobilize our funds here, Azimio, Joel Kibeule. Joel, you are my friend, bwana. Uyu no akura mwana, ava Kandara. Kabati. Niwe, katiba ni achenjirwe. It's still like that. He is the national mobilizer wa Azimio. Resource mobilizer. No, kwaumire kuu. Riu gukwegwa kuracio ni maumire ri. Uria twerwa ni cess. What reason do we have ya kwambia kumanga manga ati na thufuria i kiongo? Eh? Tondu irio ikuo migundari nituguketha, thufuria tuciokie riko. Kana atia? Eh? Thufuria tucokie ku? Ii, tondu nitukethire. Ii, Karemba kana ya jamani. Tukethire. Riu aria mena makwenda kugura thufuria, merwe i riko. Nigetha andu mathie na mbere na kuruta. Bururi ndungithie na mbere na ngucanio every now and then. And I said the other day, a contest of whatever nature, no nginya ikauma na mundu uria ucindire na uria ucindirwe. Niguo my sister, CS Cecily Kanini agweta. Auga gwake no athie agitete kuru uguo, gwetagwa hehe na hoco. Ndianegwa icio riu. Ni andara mambie gwita mbembe uguo. Na mboco uciita hoco. Kana mwegua kiria giku. We, my sister, tiga kwaria kiu. Twithomithie riu gutuika andu a gwitikagira results cia contest. Eh? Cess is the current national chair of UDA. UDA is the lead party in Kenya Kwanza. In fact, you know, the last thing we were discussing with Mwalimu, ningimwira, ungimenya Mwalimu, the only person weci thiri yetu na William ni mundu wa kuma guku Embu, and the only one ni uyu, Cecily Wambarire. Niki weci, niki weci. That is the way to go as a county. Nituronire 10 years, 10 wasted years. You know me, I don't talk about five. Now, you know, it's only fair to say the truth. We've had 10 wasted years in Embu County. And I do feel one of the reasons ndingitira guku ni tondu Mwalimu, you know, you kept, you know, no nginya tu support keritu gaka, keritu gaka Kanjagi, keritu gaka Kanjagi, tuga support JP. Eh? But the truth is there for everybody to see. She has brought unity. Na nie ngithiurukia uguo, ngithiuruka nguo na urangia, ngigua, "Aba niturekirwa, aba turekirwa, aba turekirwa." Kai twendaga ki guku Embuni? Riu, tondu KK nukurire, ndangirugama giti ringi, riu miaka mingi, miaka iri riu. Ona watha kuribara guku nthi. Mucangi Karemba, mheshimiwa, they are doing a fantastic job. We don't want infighting. Wa mundu ena nafasi yake. You have your space. Let us unite for the sake of our county and for the sake of the people of this county. That is the greatest tribute we can give to our mentor, Mwalimu Cosmas Kathungu. By the way, ndio gai guku. Elder sister. Twina muthui uria. But we've remained very, very good friends. And I think that is what we really need in this county. Ona maundu ma siasa, kiu nikio gitumi, koguo kindu kia mbere, nerie muratho wakwa witagwa Wycliffe Musalia Mudavadi, was so important. You may quote a verse in the Bible, my 40. 40 yakwa ni kiwatho. Vau ngoragwa ni sasa. We feel the loss. We feel the loss ya Mwalimu Kathungu. Because, you know, he is to many, many, many people. Ona ni akorwo ni kiranja wa upinzani, no ma nukurika, kibirika, mwalimu auka gutukeria vau. Is this great? So he had that quality. and we shall really, truly miss him. Venturing into other areas. Namwira wega, andu aria matigirwe uvoro wa siasa ni aya, matongozio ni Cecily, and we fully support them. Kana mu murauga atia? Aya nio a Karemba. Aya nio turasupport, nio mekuo na akinyua. Tunyitirire ni thirikari yetu ya county. And I'm sure, uyu ndakamu let down. Eh? We mwamwitaga Karinda? Eh? Kaa Karinda will not let Embu down. Kanyitiritwo ni Kinyua uguo na Karemba na atwi. I am sure we are destined for greater things in the county. Thank you very much. God bless you and our brother. Fare thee well till we meet again. Thank you very much for greater things. Tuwe governor after 10 years. Akorwo ni chaplain wa county, nie ndireona ni chaplain wa State House. Wa county. Miaka 10, nie ngakorwo ni chaplain wa State House. Ni undu waku, tondu tugakorwo twi kuo nawe. Ucio ni urathi twaruta, na mukuriru mugi arute namba ya gwikira urathi ucio right. Mukuri ni arute ndui, namba ya gwikira urathi ucio ndui right. Who is held up in a meeting in Naivasha, and they were contemporary with Mwalimu Kathungu, so ameniambia tulete apology zake hapa. We also want to recognize Mr. Muriuki, who is the current principal Kangaru School. Please stand up, Mr. Muriuki. Huyo ndiye sasa umechukua mantle ya Mr. Kathungu. Uguo Mr. Kathungu atwocere ciana, witikira wana tu gukuroka ri, kirathi kimwe gikorwo gi gia ciana cia Embu. Mshangilieni kwa makofi. Your Excellency, umbitikia recognize the presence of the clerk of the County Assembly, Mr. Kauma. Where are you, Mr. Kauma? Thank you, Mr. Kauma is there. Allow me to recognize the presence of Honorable Muturi Mwombo, the MCA Ruguru Ngandori, ndiye huyo. Allow me to recognize the presence of Mary Kavinda, nominated MCA, ako wapi? Ndiye huyo, ako huko. Allow me to recognize the presence of Bishop Muriuki. Mimi ndio moderator wa, ningetaka kuambia kitu moja tu. Sasa ni kanisa. Kama uko na kofia isipokuwa ya Mheshimiwa Karemba, tafadhali toa. Kama simu yako inapiganga wimbo ya Ndeme tu, tafadhali weka mute. Tukianza misa, wale watu wako side, ukitaka kwenda kujisaidia hapa, usipitie hapa tena. Hivyo, Mungu akubariki. Ya mwisho kabisa, tunaamini Kikatoliki kwamba misa inapoanza, Mungu huwa pamoja nasi. Kwa hivyo tupatie heshima hiyo ya misa na hatukai sana, ni 1 hour tunamaliza. Asanteni sana, Father. ili waweze kupata faraja kutoka Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tuombe. Ningutharima mwiri wa Cosmas. Rirari, na twabatithua thiini wa gikuo giake, nitwathiire vamwe nake, nikenda o ta uria Kristo ariukiriwe kuuma kuri aria akuo ni ukumio wa Ithe, tue natue tuture uturo uyu muceru. Na angikorwo twigwatithanitie na Kristo na tutuike take, nitukariuka take vindi ya iriukiro. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwathani anengere Cosmas Kathungu kivuruko gitathiraga. Iriviro arovuruka uvoro. Mwathani anengere Cosmas Kathungu kivuruko gitathiraga. Arovuruka uvoro. Ningugukethia Maria. Tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alifufuka baada ya kufa. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Mwalimu Cosmas Namo Kathungu. The first reading, a reading from the second book of Maccabees. the things that are hidden. Turning to supplication, they pray that the sinful deed might be fully blotted out. The noble Judas warned the soldiers to keep themselves from sin, for they had seen with their own eyes what had happened because of the sin of those who had fallen. He then took up a collection among all his soldiers, amounting to 2,000 silver drachms, which he sent to Jerusalem to provide for an expiatory sacrifice. In doing this, he acted in a very excellent and noble way, inasmuch as he had the resurrection of the dead in view. For if he were not expecting the fallen to rise again in godliness, it was a holy this sin. The word of the Lord. Join us in responsorial psalm. The Lord my shepherd, I not want. He makes me down to the quiet waters by. My soul he doth restore again, and within the paths of righteousness and for his own name's sake. Though I walk in death's dark vale, yet will I fear no ill, for thou art with me, and thy rod and staff. In places of dust, with oil anoint, and my cup overflows. Goodness and mercy all my life shall surely follow me. With him, who will bring a charge against God, who also is at the right hand of God, who indeed intercedes for us.